Ia, talofa. Toe faatalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu. Nei vaega o le aoauli o lea ua tatonu le itula 12 nei Aukilani. Ia, o lea foi ua ta le first break o le fekai ma galuega. Ia, malo le soifua manuia i le au faafofoga ma le ausilasila, ia aemaise foi i latou ia o lo o lagolago ma faisao i le faamoemoe po ona le toe faalauiloaina. Ia, a o le i fai atuina au push up, ia, pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o le tasi lea vaifofo pito sili ona faigofie, o le ata, o le loto fiafia. Se vailaau sili ona fesoasoani i le mafaufau. A fai atu la lau tala, ia, se i se tauvaga tele na faia i o i Hawaii. Faasalalau solo la i Pasifika ma le lalolagi, e i ai ni sui e fia tauva. Na i ai la le toeaina Samoa na malaga i le tauvaga lea. Ia, e toatele ai la latou na na tauva ai, peitai na totoe mai na o le toatolu, Samoa, o le Saina ma le Meauli. Ia, a ona fai loa lea o le final, o le final la e faapea, na tauai mea o tigitaga i le aualii ia e toatolu faapea mai loa ma le ma le faamasino. E oe, sua mai ni polo ping pong. Na ona faalogo atu lava o le Samoa e le toe faatali. Oso sao mai ai Samoa. Sau sao lava Samoa alu i Amerika. Alifo le kolea i gā i Hawaii, ae oso mai Ausetalia le mea uli. Ia, e lua la aso e, e o ai le aualii e saili mai. E le i maea le aso muamua ae toe foi atu le, le kolea. Matua komo lava le taga a le kolea i mea o le polo ping pong. Ia, alu atu loa fai le faamasino, lau Afioga i le Faamasino, ia o lau taga polo ping pong lea. Ia. E malama ane le taeao o le aso lona lua, ae taunuu atu le mea uli. Ua kumu foi le taga. Ia, alu atu foi lea o le mea uli, lau Afioga i le Faamasino, ia o lau taga polo ping pong lea. Alu lea o auli faasolo i le afiafi, e le i foi atu lava le Samoa. Faasalalau loa, a ta ifo le 12 i le po o le aso lona lua e le i oo atu lava le Samoa, faaleaogaina le le sui o Samoa i le taulaga. Masalo pe toe 2 minute le 12 i le po, tilotilo mamao atu Faamasino, e i ai tagata e o lo o savali mai ma amo mai lana tingitang. Ae sau pei e pau, amo mai pau e mamafa o le o le amoga lea e aumai. Ae tilotilo atu ia le Faamasino, a fai ua masaesae lavalava e lava toto isi ia lavalava o le Samoa. Ia, a ona alu atu le Samoa ma lana taga, palasi i luma o le Faamasino, lau Afioga i le Faamasino, o le polo lea King Kong. Ia. Ia, e pei ona ou fai atu, aua e te vavevave, aua ne i afaina lou finagalo i le, i, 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 i le, i le faamatalaina o le tala. Ai tele ia o le, o le feau lea o le a ou taumafai e molimoli atu i le tala. O le moral story. Ke iloa oe le tatou atunuu, o se atunuu fai mea mafai, fai mea matautia, e toa le loto, e saili malo, e tele o tala e mafai ona fai i le tatou atunuu. Pau lava le vaivaiga lea ou te iloa, lea ou te iloa foi e ono oo ai tatou i le mea lea o le depression. Mo le vavevave, le lelei le faalogo. E le lelei le tatou na fia maua sia mea oso. Fia maua. Ae mea na le toe fesili ai. O le tau a le tele o le Samoa. Alu sao a Samoa i Hollywood. O le lafetauiga lea ma King Kong na pea King Kong lea faatoa sau ai. Mo le sese o le faalogo. O lona manatu ai o le alu e aumai le polo King Kong se vaeane le faafofoga a le atunuu. A o lea e fai atu e aumai e ma le faigofie. Na le o e koleki pe sue pe tae mai ia polo ping pong. Ae ese le mafaufau, sogasoga, matautia fai mea ofoofogia. Ae sese. Vaai vaai la i ai. Ia lea la ua fai mea ofoofogia, a lea la ua maimau ai le soifua. Ia o le o le o le aoaoga lena mo mo tatou. E se o lea ou te iloa e fai mea mafai. Ae sele ia lelei le faalogo. E isi taimi tatou aua ke vaai atu loa i se mea foi lea e faigofie. Taua le faalogo. Lea la lau alu e avatu lau tausaga, ia ae pei ona ou fai atu, ni manua si luku mea e tatou ai. Alofa tele mo outou. Tasi, ua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, manuia lenei aso, alofa. O lea ua manava a ua galo le nomination. Ou te manao e le agaga fiafia e nominate atu ia si au uo lea i Ausetalia, le susuga ia Joe Brighton. Ia Joey, ia, mai sau saoga e fesoasoani i le tatou tausaga. Alofa atu.